Olo, inang, olo. Ada keluarga, ada tamu. Bisa sampai natua, sampai nenek, sampai sintua. Di rumah tangga kita ini jangan pernah ada dusta di rumah tangga ini. Harus saling terbuka, jangan pernah ada tidur. Semoga cepat dapat momongan. Lae si Markus Pereniwa, di na sumurhanta di ombas on, di na saut pahompu manjalo basa-basa na parjolo, jadi sada rumah tangga di tonga-tonga ni masyarakat, di na tonga-tonga ni huria. Las roha di na pasahat. Jadi ma tongtong di hamu padua di berengku ate. Di mangadopi, dan na hubereng hami do tong sude marlas ni roha, sude tongtong di bagasan dame, Sahat tu na marnida, sahat tu na marnida. Songon i ma tong di ho, di pahompu. Molo bapakmu na marhera, pahompu na marhera. Oh, iya, iya, iya. Di na hot rumah tanggamu, mulai. Io, jala situtu nang di huria on. Nang masuk dari masuk. Yang kedua, nang itu dia, kita naik turun dari ini, potong, situtu nang Nang kedua, pernikahan. Apalagi di Sigaja, di bagasan pulau, pulau Murewang ini, Pak. Jadi, di tengah-tengah Pantai Adat Sibolga. Dengan singkat, sangat berbahagia, keluarga yang bahagia, keluarga sakinah, keluarga keturunan yang baik, next generation untuk Raja Manik dohot Hataon, misalnya dari Bulu sian Samosir, dalam dalan di Samosir, tiga lah negeri indah kepingan surga. Samosir sekarang pesat pembangunan untuk pariwisata. Sekali lagi, saya katakan, Samosir sudah pariwisata internasional. Sekian dan terima kasih. punguan i, punguan na adong di sini. Jadi songon hami, olo hami juga berguna sian Simatupang pasahathon ulos parsuruian. On ulos on simbol ni habatahon. Ganjang torop angkuna. Ganjang ma umurna, torop ma umurna. Tapasahat ma ulos on. Ro do hami sian hulahula marhite punguan i, punguan Sitara ni Ari Sianturi. I do ito, lae, songon tingkina di na laho, di na manunggu hamu asa masuk hamu tu punguanta i, Simata ni Ari Sianturi. Torop do hita, torop do hita, laengkuna. Jadi anggiat ma di parbasa ni bere nami on, sai siganjang umur hamu, tamba angka silas ni roha. Dohonon nami songon na nidok ni natuatua: Andor hadungka ma tu lombu, andor hatiti ma tu lombu. Nang saur matua ma itongku dohot laengku, patoluhon pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Punguan Simata ni Ari Sianturi. Ito ma, hulahula ma, hulahula ma. Ate, las roha nami di bere nami, na manjalo pasupasu parbasa ni bere nami di jolo ni huria i, marhite naposona i. Sai anggiat ma nian tangiang nami, gabe rumah tangga na denggan hamu, rumah tangga na hasea. Jala ingot hamu da poda ni pandita i, hata ni Tuhan i na mandok, ndang jadi sirang anggo so sinirang ni hamatean. Tuba laut manto sijolo ni tuba tua. Tuba anak manto gabe tuba boru. Donganmuna ma i saur matua. Solu satu di hotel, hotel di alas pohon di rotan di bulan. Hupasahat hami ulos on, ulos parhitean sian punguan i. Sai sahat ma tu hamu i na mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Sahat ma di dongan ni Tuhan. Jadi hupatorang pe lae, asa unang keliru do lae manafsirhon Naibaho i ise. Ha? Asa tangkas do diboto lae. Jadi molo tung pe di pangkataion i mangkurangi, tarlumobi tu angka bapakku dison, angka punguan Si Raja Loang, mangido maaf au, marsomba tu hamu saluhutna na adong dison. Hahurangan i, hahurangan na uli ma i tu joloan ni ari da, hamu da. Gabe jala horas, runduk deme do gabena. Nunga dipoda ompunta i. I do makana hamu da, hupatorang i, asa boi do sogot lamu uli, lamu denggan, sogot lae tinggal dison. Songon dia pe lae, ndang na boi dope putus lae sian khususna Naibaho sian nami Sitangkarai. Asa i tor tangkas diboto lae. Makana ro nangkin dison hujumpai sian amanta dison, hupatorang dison. Sian ma tutu, tu joloan ni ari, dapotan angka na uli hamu lae, jala gabe na niulamuna sian na pinahanmuna asa adong sogot boban ni parngoluonmuna. Anggiat tuturi Tuhan Debata keluargamuna on, gabe keluarga na tiar ni Raja Jahowa, jala na boi gabe pataridahon goar ni amangboru na dison. Songon i ma jo hata sian au, kurang lobi au. Di las ni roha ni amangboru i hami tulangmuna, tulang boru, tulang boru, tulang las ni roha. Jadi asa mandapot-dapot las ni roha ni amangboru i ate. Di laengku na dua nai, pintor manyuruh ma nian ate. Dison do naeng salah suca. Jadi asa mandapot-dapot las ni roha ni amangboru on. Pintor manyuruh ma nian tong, marpesta ma bulan na ro. Bulan na ro, bulan dua, bulan tolu, bulan opat, marpesta ma muse hita. Jadi, di amangboru, angka na matua ma dohonon amangboru, andor haduka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni lombu. Nang angsa matua ma amangboru, patogu-togu pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi, sahat ma tu na marnini. Nunga dipaputus hamu sangkap ni Debata. I ma na manjalo pamasu-masu, pardongansaripeon hamu sian bagas ni joro ni Debata i. Jala ni lae, bere, na pinadomu ni Debata, ndang jadi sirang ni jolma, ianggo so singgirang ni hamatean. Ate lae. Jadi na mangido lae, hami na mangido tu bate. Asa tolu do na hot. Haporseaon, panghirimon dohot holong. Iman, pengharapan dan kasih. Alai mambaga sian i, holong, kasih. Jadi molo masiholongan hamu di bagasan parrumatanggaonmuna, aha pe tantangan, aha pe rintangan, na boi do selesaionmuna, boi dapotmuna. Di bagasan sadari on. Jadi, dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa padintang ma pagabe di hita saluhut. Arimuna ma pomparan ni ompu i Si Raja Oloan, gabe na tangkas do hubereng hami hamu marsipaolo-olo. Jadi, na hurang ganjang dohononku di ho bere dohot boru. Rumah tangga itu nggak ada yang sempurna. Ya. Pasti ada gejolak. Tapi kalau satu hati ke dia, menilai rumah tangga ke dia, berpedomanlah kepada firman Tuhan, ya. di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Sian na dua gabe sada. Hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap helangki. Tubu balaklang, tubu singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho.